Ac'hanta mignoned, penaos 'mañ kont? Ur blijadur eo adkavout ac'hanoc'h hirio evit dijoloiñ asambles un takad nevez. Penaos 'mañ kont, Telo? Mat-kenañ, trugarez dit, Goulwena. Kregiñ a reomp neuze gant ur bourmenadenn nevez er Morbihan. Koste Kistreberzh, Malanseg, Roc'h-an-Argoed ha Malastred zoken. Setu en douaroù neuze. Tuchantik e vin e Kistreberzh evit ober c'hoariva war ar prim gant Florian Daniel. Lakaat a rin ac'hanoc'h da zañsal ha da nijal zoken a-drugarez d'an daouad nij ennañ an telennour Maël Lhopiteau hag an tabouliner Tristan Le Breton. Ha diouzhtu, 'maon o vont da adkavout Pierrick Kersante hag a zo o chom tal-kichen ar chapelig-mañ e karter Lez-Noyal. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut Pierrick. Salut dit, Goulvena. Penaos 'mañ kont? Ma, mont a ra mat-tre, ya. Bon. Ha emaout o chom neuze barzh un ti mein brav e Kistreberzh? Ya, ya, emañ emañ barzh barzh kae Ardennig Lesnoyal. Mat. E hanternoz Kistreber, ya, pemp Barzh un kilometrad. ti a zo bet renevezet ganit? Ya, ya, renevezet eo bet e bloavezh 2000, pa omp digouezhet amañ. Ya. Ya, ya. Ha daoust hag-eñ eo amañ 'teus desket brezhoneg? Ah, nann, e Plekadeg e oan o chom d'ar poent-se. Hag disket 'm eus brezhoneg ma-unan da gentañ tout. Hag goude-se on bet e Gwened evit deskiñ er c'hentelioù-noz gant kalz sevenadured Gwened. Ya. Hag graet 'moa ivez ur staj e KEAV, staj Ah bah ya. dre soubidigezh, Evel-just. brudet kenañ, ya. Hag war an dachenn ivez, gant amezeien ma zud-kaer e Gourin. Ya. Brezhonegerien a-vihanik a gomze brezhoneg bemdez ha neuze 'm eus gallet deskiñ ur bern traoù ganto. Aesoc'h eo deskiñ gant tud all. Ya, eget ya, e-unan. gwelloc'h eo. Ya. Hag un tammig diwezhatoc'h 'm eus bet c'hoant mont d'an Nord gant ar yezh hag on bet er skol-veur evit tremen en aotregezh dre dizher. Mais ouzhpenn me labour an diouzh an noz, Ah ya. Ya, dre dizher, ya. Perak e oa ken a-bouez evidout? Ah, deuet eo tamm-ha-tamm, mais en ur zizoloiñ sevenadur Breizh da gentañ tout, en ur lenn ur bern traoù diwar-benn istor Breizh. Peogwir Breizh uhelañ dont, dont a ran deus hanternoz ar vro neuze de, deus Planquet. Hag e-lec'h e vez kentoc'h ar gallaoueg hag ma yezh rannvroel a zo kentoc'h ar gallaoueg a-benn ar fin. Hag pa vezen o kantreal e-kichen ti ma zud-kaer e Gourin, 'm eus dizolet ar yezh ha 'm eus bet c'hoant en em zoubañ e-barzh deskiñ penn-da-benn. Penn-da-benn. Hag ouzhpenn-se, 'teus roet kalz amzer ha kalz startijenn d'ar bed sevenadurel amañ, ur wech staliet. Da'm soñj e oas e-touez ar re, e-touez ar re gentañ o deus savet skol Diwan. A-benn ar fin, 'teus savet ur skol evit, evit da vugale, n'eo ket? Ya, da poent-se, ya, e vezen e-kreiz gwagenn sevenadurel ar bloavezioù 90. Hag diskenn 'meus ober sonerezh ivez d'ar poent-se ivez. Hag bet e oan ezel eus bagad Gwened. Hag pa eo ganet ma mab kentañ, 98, 'meus bet c'hoant sevel ur skol evit skoliad ma bugale e brezhoneg. Hag amañ hon eus kavet lec'h e Kistreber hag skipailh a-feson evit lañsat un tro digoret eo bet ar skol e bloavezh 2000. Neuze e oa kerent youlek. Ya, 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 ya. Mat. Hirio e sar, met chom a ra bev ar brezhoneg er skolioù divyezhek amañ, senier. Ya, daou hent all a zo bet digoret, memes mare, un tammig diwezhatoc'h, skol prevez ha publik. Ha neuze, an tri hent a zo bet kichen ha kichen e-pad ur prantad, hag ar pezh a oa un tammig re memes tra evit ur gêriadennig vel Kistreber. Ya, ya, ya. Ha neuze, ya, ya, bremañ e chom bev, ya, ya, daou hent se, skolioù divyezhek. Hag ur gevredigezh andon neuze a ra war-dro sevenadur amañ e c'hornad-bro. Klevet 'm eus lâret, Pierrick, e raes un tammig sport. Ya, ya, c'hoarvez a ra din. Ya, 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 gwech an amzer. Ya, ya. Setu bet e oa Ronan Hirien o klask heuliañ ac'hanout neuze war ur prantad swimrun. Triwec'h bloavezh zo bremañ e ran triatlon. Graet 'm eus tro-war-dro kant hanter-kant me soñj din triatlonoù etre stummoù berr betek un Ironman un den-houarn. Hag un nebeud bloavezhioù zo 'm eus bet c'hoant Chañch un tammig an doare da bleustriñ hag ober un tammig muioc'h a neuierezh hag neuze 'm eus graet kenstrivadegoù neuierezh er poulloù-neuial hag mod all en dourioù frank ivez er mor. Hag warlene 'm eus bet c'hoant kas un tammig liesseurted d'an doare da bleustriñ hag kroget 'm eus gant ar swimrun. Ur sport andur en natur eo ar swimrun. Koubl a ra daou sport a bep eil, neuial ha redek war meur a damm, meur a wech diouzh renk. Tremen deus un eil drezenn d'eben, ha dre heuliañ un aod, ar wenojennoù aod, treuziñ stêrioù, aberioù, ober tro inizi. Neuze, hervez un aod e vez aozet ar redadegoù neuze. Stummoù berr a zo etre tri ha pevar kilometrad neuierezh evit etre seizh dek kilometrad redadeg war droad. Ha stummoù hirañ gant pevar pemp kilometrad neuierezh evit 15 20 kilometrad war droad. Er c'hontrol d'an triatlon e vez dalc'het ar memes dilhad ha dafar e swimrun eus ur penn d'un all d'ar redadeg. Redek gant botoù glebiet, ar n'eo ket ur gudenn dre vras. Redek gant ar se neopren a c'hell bezañ diaes ha gouzañvus pa vez tomm an amzer. Hag dreist-holl neuial gant ar botoù n'eo ket un dra naturel tamm ebet. Hag evit sikour e vez lakaet implijet ur flojenn vihan a vez lakaet etre an div vorzhed evit uhelaat un tammig an div c'har war-c'horre an dour hag a vez troet en tu diavaez eus ar vorzhed evit redek. Se zo un dra diaesañ. Hag un doare da neuial ivez gant ar plakennigoù hag a c'houlenn muioc'h a nerzh gant un divrec'h, gant un divskoaz ha gant kigennoù ar c'hein ivez. Neuze n'eo ket memes doare da neuial eget en neuierezh da vat. Ur sport eo a vez graet a-zaou an aliesañ. Pierig n'en deus ket kavet e bar c'hoazh da bleustriñ gantan. Mes plijadur en dez d'en em gaout gant mignoned er redadegoù ha muioc'h c'hoazh gant e dri mab. Ma mibien zo deuet da vezañ sportourien ampart o zri. Ha seul wech 'm eus tro da rannañ ur prantad sport, da bleustriñ ganto pe d'en em gavout war memes redadeg, e c'hellan lâr ez eont an eürusañ den er bed. Emaon neuze gant den evurusañ ar bed. Brav eo an dra, Ya, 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 c'hoarvez a ra. Pet eurvezh sport a rez, Pierrick, bep sizhun? Ah, etre 10 pe 15 a-wechoù, mais normalement etre 10 ha 12. Ya. Zo kalz. Bep sizhun. Ya, evit tud a, tud a soñj an dra ya, ez eo kalz, mais evidon, ya, ez eo deuet da vezañ ya, ar reolenn, ya, hag un ezhomm. Daoust hag-eñ e sikour ac'hanout en da vuhez pemdez? Ya, digas a ra din ur c'hempouez memes tra, ya, war ar c'horf da gentañ tout, hag war an dachenn speredel ivez memes tra. Pa en em santer gwelloc'h en e gorf e vezer mat en un doare dre vras memes tra. Ya. Sikour a ra evit da vicher ivez? Ya, moaien zo da lâret an dra-se ivez. Ur bern talvoudegezhioù a zo a-gevret memes tra a vezont gwelet e bed ar sport hag hini al labour. Peger peseurt micher a rez, lavar din? Ah, me zo labour war dachenn klask ha diorren evit un embregerezh a zo ispisialet da broduiñ trenkennoù aminet en ur hidrolizañ dre un doare kimiek ar brotein o tont deus plu pennoù-yer. Neuze un embregerezh eus an ekonomiezh kelc'hiek eo a-benn ar fin. Un tammig luziet eo an dra. Da lavar din un tammig muioc'h. Ya, me zo karget da sevel danvez skiantel, da broduiñ danvez skiantel evit sevel un arguamantoù kenwerzhel peogwir ar verzh a zo diazezet war ur sichenn skiantel. Neuze ezhomm hon eus da brouiñ efedusted ar produioù evit gwerzhañ anezho. Neuze klasket vez sevel studiadennoù en ur genlabourat gant skolioù-meur da skouer, tro war-dro tammig e pep lec'h er bed, pe embregerezhioù ispisialet war ar c'hlask. Daoust hag eus ur skouer resis da reiñ din? Ya, da skouer, gwerzhañ a reomp war dachennoù liesseurt, evel an dourioù-nezerezh da skouer. Hag war an dachenn-se hon eus islinet ar fed hag dre ouzhpennañ an trenkennoù aminet war ar boued ar chifretez da skouer, e c'heller gwelat ar yec'hed dezho, neuze evel solutaer ar grogenn pe an difenn immunizenn enep ar bakterioù, ar bulum, pe un doare o deus da vestroniañ ar cheñchamanchoù holen a zo 'barzh an dour, pe dougen an oksigen ivez e-barzh ar c'horf. Ya. Neuze ur vicher arbennik kenañ. Ya, ya, moien zo da lar an dre. Ya. Ya, ya. E pelec'h e vez gwerzhet ar produoù war-lerc'h neuze? E pep lec'h er bed, neuze, war dachennoù liesseurt, hag vel an apotikerezh, klokadennoù boued, brouderezh ar plantoù, dourc'hounezerezh, ha magadurezh chas ha kizhier ivez. Ha dre-se 'teus bet tro da veajiñ gant ar vicher-se? Ya, ya, peogwir dav eo bet din ur wech an amzer d'ober prezegennoù, da skouer, un tammig e pep lec'h. Roet 'm eus 20 bennak, me soñj din. Hag tro 'm eus bet da vont un tammig e pep lec'h e broioù Europa. Hag ivez koste Azia ar Su, bro Thaïland, Vietnam, Indonezia, Malaysia, hag en tu all, en Amerika ar Su, er Perou, hag Equateur, hag bro Meksik ivez. Ha Stadoù-Unanet un tammig ivez. Ya. Ah ya, neuze eo prezegennoù ar rez e peseurt yezh? E saozneg, ya. E saozneg? Ya, saozneg, ya, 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 ya. Hag ya, ya, graet vez seurt emvodoù skiantel da skouer hag e vez kinniget dizoloadennoù war dachenn ar skiant neuze. Neuze e rez prezegennoù er skolioù-meur pe lec'hioù disheñvel? Non, lec'hioù digor hag a zo digoret gant foarioù marc'had asambles. Neuze ya, evit tud a vicher kentoc'h. Ya, ya. Evit tud a vicher. Ya, ya. Matre. Gwelet hon eus tuchantik Pierig emaout o chom e-kichen ur chapel, ur chapelig. Unan all a zo e Treflean ha Pierig Purieux a zo o chom tal-kichen. Kontet en deus istor ar chapelig-se da Ronan Hirrien. Kludet en ur c'harter brav, gant tiez mein kozh, er font kozh, koajeier ha lanneier, emañ chapel Intron-Varia Krann war barrez Treflean. Er pevarzekvet kantved ez eo ul lec'h pirc'hirinaj brudet lec'h ma teu tud e-leizh. A-raok mont da chapel ez eont d'ar feunteun hag e roont arc'hant. Se veze anvet indulgence. Pa veze paeet fall lazhet lazhet unan bennak pe palforset ur plac'h pe traoù evel-se, ar paotr-se amañ hag a laoske argant a vez bout berroc'h, berroc'h e staj ar purgatoer. Ouzhpenn e oa kontet dour ar feunteun da vezañ mat ouzh meur a gleñved evel ar mein en AU. Kement a arc'hant a zeu da chapel, kement e kresk marv ha pab Yann XXII e 1319 kant devezh induljañsoù da neb a zeuio da chapel da bevar gouel ar Werc'hez. Kresket eo ar chapel betek ar seitekvet kantved evit digemer muioc'h a dud atav. Live e oa bet he mogerioù er c'hwezekvet kantved. Ar C'hristeg a zo ar groez a zo hilliget get protestanted. D'an amzer-se, roue Frañs a oe Henri ar Pevared. Hag an dug de Mercœur a oa e penn Breizh. Hag an dug de Mercœur a oa ur c'hatolik Kriu-tre ha ne blije ne blije ket dezhañ Henri IV. Se zo anvet mat. Henri IV eo tro-ha-tro katolik, protestant, katolik, protestant, c'hwec'h c'hwec'h gwerc'h da ma soñj. Hag e oa gwelet e vez un eil crucifixion Get protestanted hag gwelet e vez diaouled tro-dro d'ar C'hrist. En ur vont e-maez eus an iliz ez eo ar varn ziwezhañ a weler. Sant Mikael a zibab an eneoù, a-gleiz dezhañ ar baradoz gant an aelez o seniñ, a-ziv an ivern. Ha setu an dud a ye er-maez ag an iliz, i soñjal kast me paeet fall hag Me vo kaset du-hont pe ma buhez zo bet brav, me yay da Baraguiz. Pardon bras a vez atav en-dro d'ar feunteun ha da chapel, bep ploaz, da c'houel Maria Hantereost. Neuze Pierig, ouzhpenn ur vicher arbennik-kenañ hag ober sport, 'teus amzer liorzhañ. E klask a ran, ya. Penaos eo posupl an dra-se? Ya, klask a ran. Pevar eurvezh warn-ugent a zo 'barzh un devezh memes tra. Gwir eo, gwir eo, gwir eo. Petra 'blij dit ober e-barzh al liorzh neuze? Ah, ur bern traoù, ya. Digas a ra din ur c'hempouez ivez, Ya. en un doare disheñvel deus ar sport. Hag an dra gentañ, an dra, ya, an dra pouezusañ evidon a zo derc'hel ul liamm gant an endro neuze. Ya. Ya, me zo un den gwriziennet neuze, ezhomm 'm eus santout energiezh an douar dindan ma zreid hag splujañ an daouarn ennañ neuze. Kemer al liamm a dec'hel al liamm gant an natur ne. Neuze gant legumaj? Ya, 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 a produit legumaj a berzh-mat, evel just. Evel just. Se zo un disoc'h, met n'eo ket tout. Ya, gwell a ran un tro dre vras memes tra, ar fed da grouiñ traoù ha da ambroug neuze an endro son adurezh betek an arvest. Gant piv teus desket ober? Gant ma zad, ma zud-kozh ivez, ya, hag en ur ober neuze e-giz-se, ya, ya. Gwelet em eus ruskennoù ivez 'barzh da liorzh. Ya. Penaos teus desket ober mel? Pell zo 'moa c'hoant ober gwenanerezh neuze, me soñj 'moa prenet ul levr pa vezen 20 bloaz dija, hag 10 bloaz zo ma zud en deus prenet din div ruskenn, poblet gant div drevadenn gwenan. Hag disket 'm eus gant ur stummadur kinniget gant ar GDSA, GDSA ar Morbihan, en Alre, tud a youl vat, hag en ur eskemm gant tud all, en ur ober ivez, hag en ur faziañ. Ivez, desket en ur faziañ. Ben ya, ben just, ya, fazioù zo bet. Ya, met bremañ e teuont da vestroniañ un tro, un tammig gwelloc'h, met birviken evit o teskiñ memes tra. Kalz a vel a vez graet ganit? Ya, ya, hervez ar bloavezioù, ar bloaz-mañ n'eo ket fall. An dra zo abalamour d'an amzer a ra. Hein. Ar gwenan a heul ar c'houlzioù hag an nektar a vez pourvezet hervez un amzer neuze. Ya, evel just, ya. Peseurt doare mel a vez graet ganto? Graet vez mel an nevez-amzer da gentañ tout. Kregiñ a ra gant bleunioù ar c'hwervizon, an haleg, hag gwez frouezh a bep seurt. Hag betek miz Mae, hag penn kentañ miz Mae e vez tennet eus ar frammoù, peogwir mod all e teu da vezañ kalet. Hag goude-se e teu mel an holl vleunioù, mel un hañv, gant gwez akasia, m'hon eus chañs da gaout akasia, kistin, hag un drez hag a zo a-bouez ivez e Breizh. Ha gwerzhañ a rez da wel un tu bennak? Da vignoned, Ya, setu. ya, ya, tud a nevezan hag re a ran da familh neuze. Ya, ya. Ah, setu. Ya, ya. Neuze ar mel zo mat evit ar yec'hed, evit ober sport. Ya, Pep tra zo liammet amañ. Pep tra zo liammet, ya. Mat-tre. Ya, E va trugarez vras dit, Pierrick, evit an degemer ha ken ur wech all emichañs. Ya, blijadur oa evidon, ya. Trugarez vras hag emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo gant e gouviad. Ha setu me roc'h an Argouet er sal-abadennoù L'étang moderne, al lec'h-mañ zo ul lec'h kevredigezhel, lec'h ma zo ur bern abadennoù, bet oa da skouer Winston McAnuff paotr Jamaika, ar miz tremenet, hag amañ e c'heller ivez feurmiñ ar sal-mañ evit kousket, dibi, setu ur bern sonerien zo tremenet dre amañ. En o zouez, Maël Lopito, penaos 'mañ kont? Mont a ra matre. Matre, bah ya, mont a ra. Setu te zo deuet amañ dija er sal-mañ? Ya, meur a wech, deuet on da soniñ evit pleustriñ, deuet on da c'hoari zoken gant un abadenn c'hoariva, da bleustriñ ha d'ober un abadenn, ha da soniñ evit ur fest-noz ivez gant nij daou vloaz zo. Setu amañ ur bern traoù. Pouezus eo kaout seurt lec'hioù e-kreiz ar vro, mod-se? Ya, plijus kenañ dispare kaout ul lec'h evel-se, prenet gant Hervé Olivier hag gant e wreg, hag o deus lakaet ur bern labourioù da adsevel, da adnevesaat pep tra. Ha gwir eo bremañ e ba bev pas tout ar bloavezh, quoi. Setu André zo plijus ivez peogwir oc'h an Argouet zo anavezet evit an touristañ dav eo kaout leurenn sonerezh amañ er vro. Pur gure, me 'm eus bet da zibab sonerien, hein, e ben poan 'm eus bet un tammig da gavout sonerien, penaos e tisplegez an dra-se? P'emaout-te o chom koste Redon, bez ur bern sonerien, ur bern traoù, hag amañ e tristig an traoù. Ben, marteze e fed arc'hant. N'eo ket aes kement-se prenañ un ti war an Argouet. Dreist-holl pa vez soner, pe sonerezh. Met ba, memes tra war ar mechoù ez eus kalzik a dud. Kalzik zoken dre amañ o Kisteber eus ur bern lec'hioù kevredel gant ur bern tud o chom asambles, o prenañ asambles lec'hioù ivez. Met gwir eo a-fet sonerezh, me ivez anvez muioc'h a dud eus Redon pe Peillac. Mais Ya. Puis te zo o chom e Paolieg, hein, ur c'hardeurig hent deus amañ. Setu. Penaos 'ta paotr Kemper on em gavet amañ er vro? Ah bah me 'm eus kuitaet Kemper buan a-walc'h goude déjà pas d'ar studioù peogwir ar skol a lise Diwan oamp ket dija Kemperiz ken penn-da-benn. E Karaez e oa. Setu. Ha war-lerc'h ar studioù e Roazhon hag em eus bet c'hoant ba dre ar sonerezh 'm eus gwelet un tamm penaos e oa ar vuhez ba Kreiz Breizh hag en deus roet c'hoant din. Ha pa 'm eus klasket evit gwir 'm eus komprenet oa re vras Kreiz Breizh ha oa ket trawalc'h a dud ha trawalc'h a dud tost deus an ti. Hag d'ar mare-mañ e ren sonerezh ivez gant ar vreudeur Plantec hag a zo o chom ba Paolieg. Ya. Hag a drugarez dezho 'm eus gwelet un tamm buhez kevredigezhel ar vro hag en deus roet c'hoant din ha da'm mignonez dont da vevañ er-mañ. Setu te zo o chom e Paolieg, met bet out o veajiñ n'eus ket pell, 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 pell. Ya, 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 pell, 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 e tu all deus bro, deus ar meurvor zoken. Ya. Setu e Kanada, hein. Ya. Perak out bet desachet gant ar vro-se? Ben ni zo bet desachet gant, gant, gant an erc'h, da gentañ tout. Ar c'hoant a oa ganeomp abaoe pell mont da veajiñ pad, pad pell amzer ha pell deus an ti gant ar vugale, se oa ur c'hoant abaoe pell. Hag ba, e-touez, e-touez ar mennozhioù e deuet, deuet Kanada ha Bro-Québec buan a-walc'h. Peogwir eo a-fed, a-fed yezh da gentañ evit ar vugale dreist-holl hag ouzhpenn e, e setu oamp dedennet gant ar vuhez er-maez pad ar goañv hag aze hon eus lakaet hon eus tremenet pevar miz er-maez bemdez oc'h ober o vezañ stlechet gant, gant ar chas. Ah, brav. Bemdez quoi. Hag ar c'hoant a vo distreiñ gant distreiñ ar vro? Ah bah, da, ran distreiñ e Breizh pe distreiñ eno? En daou? An daou. Bah, ya, ar c'hoant da zistreiñ e Breizh zo erruet er fin tout. Ya. E penn kentañ e oamp mat-tre lec'h ma oamp. Hag ar c'hoant da zistreiñ eno, ya, peogwir n'hon eus ket gwelet an hañv ha n'hon eus ket gwelet an diskar-amzer, ha daou gwelet memes tra. Ober a ra vat distreiñ da Vreizh. Ya, ivez. Ya, ya. Bon, on vont bremañ da selaou sonerezh asambles gant Tristan Le Breton hag a zo tabouliner er strollad Nij. Setu neuze evit ar wech kentañ e Bali Breizh un ton plin hag a zo anvet Callisto hag a c'hellit adkavout war ar bladenn-mañ. Setu Nij! Nozvezh kentañ ma eured me ma komandamant. Nozvezh kentañ ma eured me ma komandamant. Dont da servij ar roue d'an bezañ kontant. Ha dont da servij ar roue da souten an armoù. Dont da servij ar roue ya da souten an armoù. Ha ma deus ti Frañsizañ Jean-Merc war welo. Ha tive tive Frañsizañ tive na welez ken. Tive tive Frañsizañ tive na welez ken. Karamet ar petri bla met er c'hoazh to gwelet. Passet an ta petri bla pevar pemp moa ivez. Nag ar batolot yaouank ne c'hatan da vale. Hag ar plac'hig a oa yaouank a viri amzer. Nag ar pevar zejont da zimeiñ adarre. Ha na peouetit an ret dimeus an dolo koaniañ. N'am gavas ar martolod bandit da c'houlojañ. Hag adkavet e vo an daouad nij e fin an abadenn gant an eil ton, un ton ride an taol-mañ. Maël, displeg din 'ta, petra eo ar strollad-se nij? E ben, ar strollad bihan. Ya. Setu, gant Tristan, gant Tristan vez graet sonerezh asambles, bah oui, bah oui, tost ugent vloaz. Hag hon eus graet ur bern raktresoù disheñvel, met ur chomet eo en ur soñj ar pezh hon oa graet gant Scaramaka, a oa ur strollad rock e brezhoneg gant ur ganerez, Klervi Verveur. Hag d'ar mare-mañ hon eus kroget da labourat war son an delenn tredan, hag eñ a oa dija ouzh an taboulinoù. Hag ba, bloavezhioù war-lerc'h hon eus bet c'hoant sevel ar strollad evit ober dañsoù Breizh, dañsoù festoù-noz, met hepken da zaou, ha klask un doare da gaout ur son rock, ur son leun, ur son plen, just ni an daou hag a live quoi, gant efedoù, met hep enrollañ netra. Dont a ra brav ganeoc'h, un tammig souezhus eo zoken ar son ho peus. Tristan a zo ivez gitarour. Sikour a ra an dra-se da gaout n'eo ket just un tabouliner. Ya, setu, bah, tout ar son, tout an tonioù, ar sonioù vez skrivet da zaou. Setu evel-just e ar fet vefe soner gitar, soner piano ivez un tamm evel-se, e sikour anezhañ da ijinañ traoù. Ha war-lerc'h ivez labour war ar son hag vez klasket asambles tout tout an troadikelloù, tout ar pedalennoù a vez lakaet a zo mennozhioù a vez kavet asambles, quoi. Puis gant ver ket gwelet alies hein, war leurennoù ar fest-noz amañ e Breizh, penaos e tisplegez an dra-se? Ben n'eo ket aes da displegañ memestra, met gwell a ran se gant meur a son, meur a strolladoù nevez a-walc'h gant marteze gant mennozhioù ha n'int ket kement-se klevet gant binviji telenn pe taboulinoù n'eo ket n'eo ket n'eo ket anat diouzhtu, n'eus ket ur bombard da skouer. Met da lâret eo kentoc'h an dañserien hag a zo n'int ket digor c'hoazh pe an aozerien hag an aozerezed peogwir an dañserien a vez gwelet ni zon ivez barzh bed ar balioù folk. Ur bern dañserien a ya da dañsal er balioù folk a zo ivez dañserien festoù-noz hag Vito en deus kudenn ebet. Met sur war an aozerien a zo un tamm lent evit ar poent. Met dont a ray soiron. Setu ur galv evit aozerien festoù-noz ar vro, hein, pedit nij. Gant ur gwir blijadur. Bez zo ur bern tonioù, hein, 13 ton war ar bladenn, gant titloù un tammig souezhus. Petra an afer-se? Ya, ben ar fin, dija, anv ar strollad a zo meur a doare da gompren anezhañ. Met ur ster kuzh a zo dindan hag o komz deus Jupiter, deus ar blanedenn Yaou. Hag pa hon eus savet ar strollad, hon eus bet un tamm ar mennozh, ar soñj penaos e rafe ma yafemp da zañsal war ur blanedenn ha n'eus ket a leur. N'eus netra. Setu ar pezh hon eus awenet ac'hanomp. Ha war-lerc'h en ur ober un tamm esklaskoù hon eus gwelet e oa da'm soñj 10 loarell ha 80 o treiñ tro-dro d'ar blanedenn-mañ. Ha pep hini n'eus un anv brav, un anv dedennus, ha setu hon eus dibabet reiñ anv ul loarell da bep ton. An dra zo sonerezh da zañsal, met ivez da nijal, ben a fin. Ah bah da vat. Maël Plec'h pe bet enrollet ar bladenn-se neuze? Ar bladenn-mañ zo bet enrollet er gêr. Neuze enrollet e ti Tristan, ha mesket ivez e ti Tristan. Hag ar bladenn a zo anvet Les Orbes de Cristal. Bon, bremañ, Maël, vo un tammig sonerezh rock. Figurez-vous ar strollad breton hag a zo vont da kemer un tube deus ar vro. C'est un pays de Soldat Louis hag a zo bet enrollet e Roc'h an Ar Breton on eus nijet e Roc'h an Argoed. Maël ouzhpenn sonerezh a vez graet ganit, hein, pugur emaout da labourat en un ti produit ivez hag a zo anvet la Compagnie des Possibles. Petra eo an dra-se? Mais se zo un embregerezh 'm eus savet e 2013 evit ober war-dro ma raktresoù e penn-kentañ. Ar pezh a ren gant Tim Le Net d'ar mare-mañ, soniñ er chapelioù ha ne oa ket ne oa ket atav kevredigezhioù oc'h ober war-dro tout ar pezh a oa a melestradurel. Neuze 'm eus savet ma hini evit bezañ tranquille. Ha war-lerc'h pa pa ba pa peus ur gevredigezh a ra mat war-dro ar paperoù ez teus ivez mignoned a c'hall ac'hanout. Hag hon eus kroget d'ober war-dro produiñ abadennoù, produiñ pladennoù evit raktresoù azon an barzh pe raktresoù gant mignoned ivez. Puis ur bern strollajoù just a-walc'h gant la compagnie des possibles. Hein. Pet strollad, 12 strollad. Ha penaos e verez an dra-se neuze? Seniñ en un tu, merañ, produiñ deus an tu all? Ya, met n'on ket ma-unan. Ya, meret vez gant Gaïa Oman ha me. Ha war-lerc'h hon eus ivez Mélanie Lebris a ra war-dro tout ar c'hehentiñ. Hag ha setu mui evit evel-just tout tout ar strolladoù teknikel a ya gant an arzourien war an hent. Puis alies ne vez ket ijinet un tout al labour a zo pe a-raok pe a-dreñv ar sonerezh. Ya, hag ar bloavezh-pad, benn ar fin, evit ivez evit heuliañ an arzourien, me a-fet arzour a zo laouen-kenañ bezañ heuliet, bezañ Be atav e liamm gant tud ar bureoioù hag a zo ivez tud a zo gouest da reiñ o ali war an doare da soniñ pe ar fed ar c'hoant mont pe ar c'hoant ivez a-wechoù bezañ gouest da chom er gêr pa vez pa vez mil sonadeg da heul unan bennak o lâret dit ba marteze e c'hellfes lâret nann ur wech an amzer. Quoi. Hag doare booking a vez graet ganeoc'h ivez? Da klask deiziadoù ben ar fin evit Se ne rom ket ben ar fin an arzourien a ra o-unan. Ha ni zo amañ evit evit reiñ un taol sikour ur wech ma e kavet an an abadenn. Setu peadra zo da leuniañ da implij amzer, Maël. Klevet hon eus ar c'hondout bremaik o seniñ gant un delenn, hag an delenn-mañ zo un tammig ispisial. Puis me zo bet da welet da dad n'eus ket pell, hag a zo luder telenn, ha da'm soñj e sonez gant un delenn hag a zo... zo bet graet, bet graet er memes atalier. Ya, ya. Me a zo bet graet ganin, ha gantañ evel-just, mais, mais ya, pa, pa, pa 'm eus bet c'hoant kaout un delenn dre-dan, penn-gentañ 'm eus amprestet unan, ha goude ur mare n'eus kinniget din sikour ac'hanon da sevel unan. André zo brav un istor a-feson. Da dad en deus roet dit c'hoant da seniñ telenn? Ya, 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 da vat, ya. Kroget neus, kroget neus da reiñ kentelioù din pa oan seizh bloaz, hag em eus, meus dalc'het ganti. Ya, trugarez Marin Lopito hein, da vezañ roet dit ar c'hoant da seniñ telenn. Trugarekaat a reomp ivez a-greiz-kalon Hervé Olivier evit an degemer amañ e L'étang moderne. Hag adkevet e vo neuze diouzhtu Goulwena. Ha setu on deuet betek ar vreserezh Brum e kreiz-kêr Kistreberzh evit adkavout Florian Daniel. Penaos emañ kont Florian? Ben, mont a ra, tre. Mat-kenañ. Ha lec'h-mañ anavezet un tammig? Un tammig a-walc'h, ya, dont a ra, dont a ran amañ alies, pe evit evañ ar banne, pe evit c'hoari war ar prim, ober c'hoariva war ar prim. Petra eo neuze ar c'hoariva war ar prim? Ar c'hoariva war ar prim a zo ul lodenn eus ar c'hoariva, met n'eus testenn ebet, peogwir e vez c'hoariet evel ma vez lâret war ar prim, da lâret eo e vez ez eus rummadoù vez roet gant ur paotr a zon un MC, maître de cérémonie. Mat. Ha neuze àr-lerc'h e vez domp-ni da, da c'hoari e-pad peder pe pemp minutenn dirak ar re arall evel-se gant un tem. E neuze un tammig aesoc'h peogwir n'eus ket da, da zeskiñ un destenn? N'eus ket da zeresoñj eus nitra, gwir. Met padal, ret eo kaout ba, penaos soñjeu, mennozhieu Ya, setu. evit àr-lerc'h bouetain hag kaout traoù da lâr dirak ur publik ur sort. Peogwir ez eus reolennoù resis marteze? Ya, reolennoù resis gant evel 'm eus lâret neuze rummadoù teknik a-walc'h a vez roet gant an MC e-raok. Un amzer vez roet ivez Hag àr-lerc'h arabat ober farioù ivez, da lâret eo chom hon-unan war al leurenn, an dra-se zo difennet normalamant. Ah, mat. Pe chom bout e-pad ur prantadig hir a-walc'h. Ah, ya. Pe nac'hañ ivez, da lâret eo alc'hwez kentañ ma c'hellan lâr er c'hoariva war ar prim a zo asantiñ ha lâret ya d'ar perv e kinniget gant ar c'hoarierien arall. Ha gwelet a ran out deut gant ur vailhurenn aze, petra eo se? Alors an dra-se zo ur pezh 'vez lakaet, un dilhad ispisial 'benn ar fin, hag a vez lakaet gant ur c'hoarierien evit c'hoari hag evit bout anavezet da skouer hon liv evit ma skipailh a zo les brigands toilettes e Kistreber a zo ya c'hoari gant un anv vez graet a zo ru ha du Ya. met gant strolladoù arall e Ploermel da skouer pe Sant-Nolf o deus lieu arall. Daoust hag-eñ ez eus teknikoù evit chom hep bezañ bout justamant? Alors, un teknik kentañ a zo ma ne peus mennozh ebet da vat, e c'hellez ober mimeu, da skouer, evit ober un dra bennak dirak ur publik, pe ivez penaos just lakaat un hani arall da, da lâr traoù muioc'h, ha petra soñjez, hag evit lakaat anezhañ pe anezhi da lâr traoù evit kaout amzer ha kaout mennozhioù war-lerc'h evit respont. En em soñjal peogwir dav eo d'ar mennozhioù dont buan a-walc'h. Ya, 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 ret eo, ret eo c'hoari buan a-walc'h evit kaout ul lusk plijus a-walc'h evit ur publik ivez. Met àr-lerc'h ma 'z eus prantadoù difonnoc'h a zo mat ivez. Evel-se ar publik a c'hell e-unan ober e soñj hag benn ar fin alies da skouer ur paer a soñjoù ar publik n'eo ket ur paer vo c'hoariet ganeomp-ni àr-lerc'h Setu. neuze ar bennak dic'hortoz. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din perak 'teus bet c'hoant ober c'hoariva war ar prim? Ba, e penn kentañ pa on erruet amañ e Kistreber, moa c'hoant ober anaoudegezh gant tud, just dra-se. Neuze 'm eus klasket ober c'hoariva, moa graet gwechall-gozh, hag 'm eus kavet ur strollad-mañ, les Brigands de Toilette, ha neuze 'm eus lâret, bon, perak pas añseal? Ya, setu. Ha plijadur 'm eus bet adal ar penn kentañ, ha neuze chomet omp. Daoust hag-eñ e, e teus soñj eus ar wech kentañ ma 'z out pignet war al leurenn ganto? Ya. Penaos oa c'hoarvezet an traoù? Alors e oa ebal estre, neuze oa ket gwall pell eus amañ, en norzh aze, evit ur festival bennak oa aozet gant ur strollad all, anvet les Oustela. Ha neuze, oa ket kalz a fiziañs ennon, met ma mignoned a oa o c'hoari ganin o deus bountet ac'hanon war ul leurenn, a-benn ar fin e oa ur wir blijadur da vat. Gant ur publik eus ar c'hentañ, neuze tout an dud oa laouen. War ar pezh 'm eus komprenet da Ya, setu. Hag en em gavout a rit neuze ur wech ar sizhun marteze evit Ya, bep yaou. Setu, bep yaou noz e vez pleustret. Ni zo etre 12 ha 16 o pleustriñ asambles gant ur coach. Renaud, setu, hag a zo o prientiñ un abadenn evit pleustrañ pe war ur c'hoari, ba, c'hoari mimeu da skouer, pe c'hoari war un, un tudenn, da lâret eo penaos kaout tudennoù kreñv. Ah ya, setu. Setu, neuze, hag evit labourat war ur rummadoù ispisial, da skouer ur rummad a zo ur c'hanain, da lâret eo kanain, e-pad tout ar rummad-se, pad peder minutenn, me evit lâret un istoer ur sort. Eh ben, pa gomzez deus kanañ ar c'haner Krismen a bign war al leurenn ivez e-unan evit kontañ e istor, setu displegadennoù Claire Villalon. O bastard! N'eo ket ur c'hi kroaziet gant ouiañ ket pet. O bastard zo ur bugel graet 'maez lezenn. Desket 'meus se n'eus ket pell zo. Ne ouien ket oa se. Ne ouien ket oan se. Vel un den Un istor hiniennel kenañ eo abadenn nevez Teatr Piba. Hini Christophe Le Men. Soñjet 'noa da gontañ an istor-mañ goude ur rezidañs graet e ti ar re gozh Landreger. Ur vaouez 'neus lâret din Ah, tu sais, moi j'ai pas de père. Lâret 'neus dit a-greiz-tout. Hag ben, me istor din-me a zo mañs quoi, me zo bet disavet gant ma mamm ha ne ouien ket piv oa ma zad. Hag ben, se 'neus lakaet ac'hann da soñjal ah, penaos 'vin-me pa vin ban EHPAD. Daoust hag-eñ e lârin se a-greiz-tout ivez 'vel, vel ar vaouez-se. Oh le bâtard! Le sale bâtard! Mais t'es vraiment qu'un gros bâtard! Gwell 'vez skrivet partout 'vit un deioù war ar vogerioù! Anvet eo Bastard an abadenn. Ur ger kalet, ur gunujenn ivez. Gant Christophe Le Men e vez implijet ar ger-mañ en ester kentañ. Tout ar fliked zo mibien o zavig. Ur bugel graet gant enfin e-maez al lezenn da lâret eo gant tud oant ket rejet quoi. Hag se vije graet goap dioute quoi mosse quoi. Hag me gav brav just a-walc'h ben soñjal ah ya ba bremañ on m'an c'hoant de lâr-se ha de ha de assumiñ on ur bastard. Ijinet eo bet an istor ar sonerezh hag ar rinkladurioù gant Christophe. Met labourat a ra gant Thomas Cloarec eus Teatr Piba evit leurenniñ tout an abadenn. Grevus e oa ar penn-kentañ e ranker chom gant ar vousc'hoarzh. Ouais. Purée, on eus kroget da eskemm gant Christophe abred a-walc'h war ar pezh 'noa c'hoant da gontañ, met ivez war ar stumm on noa c'hoant da lakaat war al leurenn. Un dra bennak hag a zo etre ar c'hoariva hag arz ar c'han hag ar sonerezh peogwir eo Christophe a zo a-raok bezañ komedian, Christophe a zo kaner. Père. J'ai l'impression d'être relié à elle par le même mystère. C'hoariet e vo Bastard neuze d'an dek ha d'an 11 a viz Kerzu e ti ar c'hoariva e Brest hag emañ an holl zeiziadoù all war lec'hienn Teatr Piba. Gellet a rafes te Florian Guisset pignat war al leurenn da-unan evit kontañ da istor pe, pe un dra bennak all? Ma-unan gav ket din. Nann. Pezh zo mat er c'hoariva war ur prim ur strollad, asambles, holl asambles, evit mont war wel pe get. A-bouez eo anavezout mat an dud justamant? Gwelloc'h eo. Gwelloc'h eo àr-lerc'h sympa ivez dizoloiñ tud all Met mat eo ivez kaout lod hag e vez anavezet evit gouzout penaos e vez c'hoariet gante. Ya, setu. Hag bezañ suroc'h 'benn ar fin. Daoust hag-eñ e ret kaout un dro-spered ispisial evit ober c'hoariva war ar prim e-giz-se? Ar gwellañ a zo kaout fiziañs en ar re arall, e-barzh ar re arall, ha laosken an traoù da vont war-raok, ha bezañ prest d'ober un dra dic'hortoz hag bezañ marse lakaet diaes a-wechoù. Un dra droch ivez. Un dra droch a c'hell c'hoarvez ivez. Mais mo c'est pas. Peseurt alioù a c'hellfes reiñ da unan bennak en ije c'hoant kregiñ gant ar c'hoariva war ar prim evel-se? Dija ret eo añseain, da vat añseain, hag àr-lerc'h bout gant tud hag a blij deoc'h ivez, ho peus fiziañs enne, mod all diaes e vo. Ya. Daoust hag eñ c'hoariit gant skipalioù a zo er vro, ya, Ya, lodal a zo? Ya, lodal a zo, les Oustela e Malestre, les Improsters e Sant-Nolf, les sorties de route e Ploermel, da skouer. Ya. La clique du clic ivez e Sant-Eue, e Ital Juenet. Neuze on eus kalzik a strolladeù amañ er vro, hag a zo sympa just a-walh evit c'hoari asambles gant tud disheñvel bep tro pe a-wechoù. Neuze c'hoari asambles pe c'hoari tal-ouzh-tal pe a-enep an eil egile? Ez ofisiel e vo lâret a-enep, met ni zo amañ evit kemer plijadur, ha roañ plijadur d'ar publik neuze e vez c'hoariet asambles. Peger komzet hon eus eus ar fed eo a-bouez gouzout gant piv out war al leurenn, met an arvesterien a zo a-bouez ivez. Ya, revez peseurt energiezh a zo gant ar publik just a-walh emaomp-ni pe lakaet war-wel, pe da vont war-raok, pe krivet, pe alies e c'hell c'hoarvez ivez ur publik a zo un tamm ba re sioul, pe ne vez ket c'hoarzhet kalz ivez. Ah, ya. Neuze e c'hell bout diaesoc'h, met mod-se emañ. Ya, setu. Daoust hag e sikour ac'hanout en da vuhez pemdeziek ober c'hoariva evel-se? Un tamm, rak me zo kelenner dirak ar vugale, ha neuze just a-walh komz dirak ur publik bennak a sikour ac'hanon. Padal n'eo ket tamm ebet ar memes publik pa vez komzet ouzh d'ar vugale pe da tud da Evel-just. Met bezañ dirak ur c'hlasad a zo ober c'hoariva forzh penaos. Ya, ret eo evit n'eo ket dudiañ ar vugale, met evit lakaat anezhe da o deus kaout c'hoant da, da zeskiñ. Ya, ya, ya. Neuze tremen a ra mat evel rener ar skol aze, Muziek? Mont a ra evit poent kudenn ebet, neuze non, mont a ra gant plijadur ha atav. Hag ober c'hoariva a sikour ivez marteze ur wech ar sizhun e-giz-se mont da, da c'hoari, da Ya, setu evit kas mez ivez, ur frommañ hon eus en diabarzh, evit kas er-maez, evit kaout plijadur, ha evit c'hoarzhain ivez, just evit c'hoarzhain, dreist-holl bremañ er vuhez hon eus hiriv an deiz, sikour kalz. Eo a-bouez. Bouez-tre. Setu, trugarez vras dit Florian evit ar gaozeadenn. Mann ebet. Emaomp diouzhtu o vont da adkavout ur rann nevez deus Marvailhoù mor an Hirwazh. E-mesk ar geot dindan-vor-mañ, o tañsal gant ar redoù-dour ez eus ul loen dreistordinal o kuzhat. Komz a ra ar mojennoù eus un toullad euzhviled o chom e don an dour. Hervez Plin, un den fur ha gwicheg a-gozh, eo barrek ar mor da grouiñ boudoù mojennel. Lavarout a rae e kendeuze had ha krouelloù hag e torbezennent e doareoù disheñvel da vare ar moradoù, ruilhet, diruilhet gant an avelioù pe gant ar gwagennoù. N'eus tra souezhus ebet o welet pennoù kezeg o vezañ trec'h war maligorned bihan tout. Er vitologiezh e veze komzet eus kezeg bras o vevañ en dour gant karnoù arem ha gant ur c'horf oc'h achuiñ e dresoù e stumm ul lost pesk. Ar re-se a veze o sachañ war gar Poseidon. Hon c'hezeg-mor a oa ebeulien bihan-tout e-tal ar c'hezeg divent-se a gustume mont davet o zud e-barzh an donderioù. Hirio eo bet kollet o lignez gant kezeg-mor ar mojennoù, met n'int ket deuet da vezañ loened ordinal evit kement-se. Poan hon eus o krediñ kement-mañ met pesked int. Heñvel ouzh ur razh-mor eo ar marc'h-mor. Penn ur marc'h en deus, fri ur merioner, lost ur c'hameleon. E lost karrezennek a zo un nemedenn e renad al loened. A-drugarez d'e lost e c'hell ar marc'h-mor gwrichaouiñ start er bezhin ha chom hep mont gant red an dour. Evel ar c'hameleon en deus daoulagad souezhus, distag an eil diouzh egile. Ha gallout a ra cheñch liv eñ ivez. Korf ar marc'h-mor a zo un taol-tresouriezh kaer. Savet eo e gorf eskern gant plakennoù eskern begek e gornioù. Goloet gant krec'hen moan, hep skent, evel pa vefe o tougen un houarn wisk. Ur grogenn gwean hag efedus, a ziwall ar mar mor ouzh an dañjerioù. Ouzhpenn servijoù dezhañ da guzhat. E-mesk ar pesked eo an hini m'eo ar startañ dezhañ neuial. Da zek metrad an eur eo ar buanañ ma c'hell eñ mont. Oc'h emdreiñ o deus ar c'hezeg-mor kollet darn vrasañ o angelloù, ar pep gwashañ evit ur pesk. Roet o deus ar skianchourien an anv a varc'h-mor d'ul lodenn eus hon empenn a zo heñvel outañ. Eno emañ sichenn ar memor hag ar c'hompren. A-drugarez d'an hipokamp-mañ e c'hallan-me kontañ istor ur marc'h-mor deoc'h hag e c'hallit-c'hwi e gompren ivez. Klevet hon eus e plije deoc'h kalz an heuliad-mañ Marvailhoù mor an Hirwazh, gwir eo un doare divoutin evit dijoloiñ odoù Breizh ha strad ar mor. Ha klozañ a reomp hon abadenn e Roc'h an Argoed war alez ar c'hastell ha dont a rimp en-dro ar sizhun a zeu evit komz deus ar Redadeg e-maez traoù all. Setu, diskouezet e vo deoc'h da skouer un teulfilm diwar-benn ar boan-spered. Ha bremañ emaomp o vont da guitaat gant sonerezh Telo. Ya, an Adil Goulenna ha prest oc'h da nijal ha da zañsal. Setu neuze an daouad nij gant un dañs ride. Ken ar o tont, poko trouz. Kenavo!